Ma bi xêr dî gelê wa û bira. Nêzo êno şima vîrî, naye ra çanda û çand serrî avê, radyo ra jû veng vejîyêne, zonê ma qesî kerdêne. Tu dî jû layiko feqîr bî, hefte de dolimê zonê ma program vetêne. Namê xo Haşo Dizd bî. Haşo Dizd ez a. O layiko feqîr ez a. Tayê bîya kokime, feqet hona vengê mi ca û cayên der o. Nika mi no kanalê YouTube kerdo ra ke xêrîye ser ma onca zonê xo tern keme. Çike şima kî zanê qa zonê ma amo hedê merdene, gere ma tayê dest xo keme. Tesediqê sarê xo şima kî kanal rê abone bê, xêrîye ser ma onca pêro pîya bême têlewe. Tayê nata, tayê bota, tayê raştî, tayê leqî, tayê ebe tirana, ma mirdîya xo zonê xo qesî bikeme. Ma mirdîya xo zonê xo de kêf weş keme. De mevindê, pira zeleqnê kanal rê abone bê. Ebe qeweta jûyê teynayî naye ra tepîya îndî piştê ma nîna hard. Wekalê silama bê gelê wa û bira, çimanê mi ser, sarê mi ser.